Good morning mwadzuka bwanji anzathuko ayi ifetu kuno ndewona kuti tadzuka bwino mulilongwe magayi kungodzukiratu kubwera fumbi zoti ndi mamawaso ayi layamba kukatamuka kuno nde ayi komatu akuluakulu tikufuna tiyambe ndi nkhani yathu ya lero yomweno ikuchokanso mu newspaper ija ya aneba ya The Daily Times amene watu akukamba zaku South Africa ukotu chiwerengero cha anthu omachoka South Africa kubwerera kuno ku Malawi chikungokulirabe ayi ndetu tiyamba ndi mmene tikuonera pa screen pamenepo akutitu Bita Rteni akuti kubwereratu koma kubwerera kwake kuja kopweteka osati masewera ya kopweteka ayi kubwerapo ndeti ngathe kuona nkhopezo mukuona makamaka uyo wavala chijuzi chake cha blue kuoneka kuti sizili bwino kumonanso uyuyu akuoneka ngati akudyabe mututu yeta kuganizabe ndithu uyu wavala chisoti chake cha black ayi zosayenda apo tione akutitu under siege xenophobia victims yatu akuti amene wawa ndi anthu amene akhala kuvutika kuzunguzika ndi nkhani ya xenophobia kumenekoko kuzabwerano apa pakuoneka chithunzi cha Ramaphosa president wa ku South Africa akunena kuti chana amene apa kuti Ramaphosa such lawlessness will not be tolerated akunena kuti iye amayankhula choncho Ramaphosa akunoti izo zosatsata malamulo izo sitizitolera zimenezo sitizisekerera yatithana nazo zimenezo ayi kumanena kuti iziso ndezitiso zochokera patete nkhani yomangoyambira pakola siyayi kandonena kuti masiku apitawa Ramaphosa anabwera ndi kuzayankhulapo nkhani zokhudzana ndi xenophobia kunena kuti anyamata onse aku South Africa ndi atsikana omwe amene akumakhala basitu ndi kumasaka anthu ochoka m'mayiko osiyanasiyana basi kumazunza amene osakutsatira malamulo endi iyeyo Ramaphosa ndi boma lake aonetsese zonena kuti anthu osatsatira malamulo ngati amenewo asasekereredwe iyayi athana nawo ndithu mwa njira ina yake nkhani yakeru ikuchokera pati pamenepopo koma tifotokozeno nkhani yathuyu kunena kuti mukati mukayiwerenge ndipotu ili pa page 2 pamenepo ayi nkhani kunena kuti notu anthu amene wawa ochoka ku South Africa kumabwerera kuno ku Malawi ndi anthu aku Malawi akubwerera ku nyumba anthuwa ndi zonena kuti pamwanza border kwa masiku 17 komanso ndekuti padedza border pamenepo ndi kwa masiku 11 apezeko zonena kuti apanga rekodi kulemba zonena kuti anthu okwana 2449 amene ochoka ku South Africa alowa mudziko muno kwa masiku amenewa ndikuti kumwanza border 17 days pamene ndekuti kudedza border masiku makwana 10 2449 okasunga khala anthu ogwira ntchito pa boda apa chitodabwa zoti chiwerengero chimenechi bwanji sitimalandira anthu ochuluka chonchi mwina otuluka mwina koma ochuluka chonchi masiku amenewa azosatheka zimene sizikuyenda bwino yako afunsa anthuwa akuti ife tabwereradi nkhani zake zachani zomwezo za xenophobia zonde zoti sizikuyenda bwino pamenepa ayi kwanu ndi kwanu mthengoru mdalaka njoka ijayi ndetu anthuwa ndi zonena kuti akubwerera tsopano kuno ku nyumba kunoku akuluakulu inuyo ndi zonoti takulandirani after all panotu ndi pa home ichoke kaya zikhala motani koma ndi chani pano ndi pa home ndi inuyo osaraso kudandaula kapena zani kunoko sizoti mugendedwa miyala ya ife anthu amene tidasunga mudzi ife ngosunga mudzi ife anthu amene tidasunga mudzi ndi zono tidausunga mudzi cholinga chonena kuti mukabwerera mudzapeze mudzi unakalipo kunoko ndi mwafika ngati mmakhala mulilongwe muno mufumbiri tidzibwirira limodzi komano what is good here chomweno chili chosangalatsa kunoku chabwino kunoko ku Malawi kumudzi kuno nchonena kuti mtendere uliko inuyo simuthamangitsidwa yayi mavuto azachuma inde alipo komano osadandaula nazo zimenezozo njira zipezeka ndithu amati God will make a way mulungu apezeka zoti apeza njira zina zake zoti inutu mupeze zina zakebe zoti muzitha mapanga survive nobody will die here inonsi zoti ndekuti mupeze kuti moyo wanu uli pachiopsezo mungaone zonena kuti lifestyle yakuja ku South Africa ikumakhala ngati be yabwino kusiyana ndi yakunoko mabuilding abwino
yayi zinthu zake kumaoneka zabwino, koma chimene mungadziwe n'chonena kuti kuno n'kumudzi nde basi mukuyenera muvomereze ndi mmene zilili, zingatengebe kanthawi kupanga adjust koma mupanga adjust after all simunabadwire South Africa, inutu ndi zoona kuti munachoka kuno ndi munkadziwa zoonena kuti kunoku n'kotani mmene munkachoka, nde tiyeni nayoni basi tingoyiponderera magiya opanga hustle tiyakweze osafowoka, kaya papezeka ganyu okumba foundation tiyeni nayeni, kaya apezeka ndopeka matope tiyeni nayeni, mmenemo ndimene tipangira survive. Enanso akumakapantha dothi uku makamaka chakumadimba kuno kulilongwe tikumapezeka kuti tikumakaumba njerwa kumeneko, tiyeni nazoni magayi, tisayenda kuti tisafike pomapempha tisafike pomaba, tiyeni nazoni kunoko nde mwafika and feel at home, you are welcome. Yeah, ndimangofuna kunena chonse magayi, ahowa azibalewa ndi zoonena kuti anachoka mu dziko lathu lino la Malawi kupita ku South Africa osati chifukwa zonena kuti ankafuna akapange vacation kapena kuti akadumphe maspika kumeneko, ayi ndithu anapita ku South Africa ndi cholinga chonena kuti kumene kujatu akayang'aneko msipu obiriwira, akuti kumeneko kunali ma green pastures kumaoneka ngati kuti bora nkoni tikathamange ncholinga chonena kuti tikamadzabwerera mwina moyotu utasinthako pang'ono, titamangako mwina kanyumba, kaya kugulako kandi kapuloti, kaya ndikupaza tikapange zimenezozo chifukwa kunoko sizikuteka. Nawo magayi aja abwerera, koma abwerera ndi zonena kuti akumva kuning'ina, abwerera osati fana amafuna kubwerera komano kuona zonena kuti moyo uli pa chiopsezo kuno ku South Africa, kuti tipanga bwanji chanzeru ndichonena kuti tibwerere basi. Chifukwa chani sitinganene zoti titsala mpaka narife, yayi tibwerere kaye retreating itu pa Germany nachoncho tikupanga retreat, tibwerere kakonzekereso bwinobwino ngati kuli kothekera kodzabwereraso tidzabwerera, koma tibwerere kumudzi kuja kwathu kwenikweni kumene kuli mtendere osaneneka ngakhale mavuto alipo. Nawo izizi zimakhalabe zonena kuti zokhumudwitsa mwa njira ina yake, chifukwa makosanawa ngati munamva pamene timalandira timakamba zonena kuti yayi mwafikabe kuno kumudzi, zonse sizingakhalebe mmene mayembekezera, koma kuno kumudzi kuno anthu awawa ndi zoona kuti obviously ndokhumudwa chifukwa chonena kuti zimene anapita umene kuja mwina inanso sanakwanitse, mwaona fa kumene kuja kuti sizoti ndalama imangogwa mu mtengo, faina amaona ngati ali Jones ndi ndalama yongogwa mu mtengo, makosana kumakhalanso gobo kumeneko, kumene ndinkakhala ineyo nthawi imeneyo ndimakamba zoti ku Howick chaku Maryvale uko, ndimakhala ku Maryvale ku mafamu azungu school yathu inali around kumeneko St Joseph's Theological Institute, ndi timati tikamapita ku university timadutsa ndakuti mmafamu muja timayatuka kwathu house yathu imene timakhala inalinso ngati famu, ndi tikamachoka kumeneko timakalowa mu famu ina kukatuluka uko basi atipatsanso remote kokadinanso komageto kokatuluka mpaka nokalowa zani ku school. Koma ndizoona kuti tikamaweruka timakumana ndi kuti ndi Amalawi ochuluka kwambiri amene amagwira ntchito kumafamuko, ena kuyendetsa tractor, ena kutani, ena akatsetsa uko, Amalawi timakumana nawo. Kumaona zonena kuti tikamayankhula ndi magayi bwati ili paminga ndalama kuno, kuona zoona amakhala tukathukuta sizimasewera ndalama idzo sizoti imangogwa kuchoka mu mtengo, amayigwiranso ntchito kumeneko, ndipo kuti ukhazikike zimakhaso zovuta kwambiri kumeneko. Ndeti makosana amenewa akhalanso ndekuti apezeka ndalama kumeneko sizoti amangotola nawonso enayinso ndekuti haso osati masewera, ena mwina sanakwaniritsenso kupezeka ndalama kotani plus cost of living, zakudya zake zokwera mtengo, malo ogona okwera mtengo, zovala zimene zina chilichonse zokwera mtengo kwambiri, kandalama kadza kuti kakhazikike koma khala zovuta. Ndi zimafuna beza atengere zaka kuti mwina mwake apezeka akamazabwerera kuno atapangako zolongoso kuti aziseva. Ndeno mwina makosana amenewa sanakwanitse kuseva bwinobwino ena ndi enawo, pepani magayi tiyeni nayoni kunoku mwafika basi kumangoganiza njira zina ndi zina zopezera ndalama zabwino osati zophwanya malamulo. After all kuno nkuteni tipanga survive ndithudi akuti.